Dyma Gymru. Yn gymoedd gwyrdd ac arfordiroedd arian dan gysgod ein mynyddoedd. O'r hyn rydym yn ei blannu yn y ddaear ac yn ei dynnu o'r môr, i'r hyn rydym yn ei fagu ar y bryniau ac yn ei dyfu yn y caeau, mae'r cyfan yn gwbl Gymreig. Mae'n werth dathlu'r hyn sy'n cael ei roi o'ch blaenau. Codwch wydr i gynnyrch o'r radd flaenaf. Rŷn ni'n creu ansawdd, diwydiant o ansawdd. Y dull a'r tarddiad yw'r rheswm dros fynd ag ef i bedwar ban byd. O'n tir ni i'ch dwylo chi. Ac o'r blas, fe sylweddolwch ei fod yn dod o Gymru. Blas Cymru.